Hosanna. Jesus, Jesus, He's our King. Hosanna, He's the one we've been waiting for. Hosanna, Hosanna, He's the one we adore. Le thluachuah ni hna si le rak kan dawt pah te ko hna seh law kan tuk mi fatin kan nunnak lam kan hruai amah kan ṭhat kho ding tuichun tuizan le caan hna ti bantuk in caan ṭha caan sunglawi a kan siampiaktu kan biakmi Pathian sabik ah min thangṭhat ko seh. Amen. Mah thangṭhat ding rak suakmi hi nan dihlak Bawipa nih thar in thluachuahnak pe ko hna seh. Psalm number 67 pakhat in pahnih tiang kan rel lai. Psalm number 67 pakhat pahnih tiang. Maw Pathian, vawleicung mi vialte nih na duhnak kha an hngalh i miphun vialte nih na khamhnak kha an hngalh nakhnga kan zaangfah law thluachuahnak kan pe ko. Kan cungah na hmai tlangter ko. Pathian biabia nih Bawipa nih kan kong chuahpiak ko seh. Dawtnak le velngeihnak khatmi kan biakmi kan Pathian Bawipa na kan dawtnak kan zaangfah i zarhpi zarhkhat chung kan ṭuan kan hawlnak kan um kan kalnak cio chungin Bawipa na kan zaangfah i tuzing na tlang thiang hna ah hi vialte minung nangmah thangṭhat kho ding in caan ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan caan kan lung ai lawm in na min thiang kan in thangṭhat ko. Atu ahcun ka ṭap ti lai lo ee. Jesuh i dawt tupi ka si ka Jesuh a en tu ka si zia fiang tein ka pil ve cang. 33 caang thumnak nan ka auh ahcun kan leh hna lai i a nganmi le a thukmi thil nan hngalh bal lomi hna kha kan chimh hna lai kai lawm. Aa ṭhu lomi cu thluachuakmi an si. An i lawmhnak cu Bawipa tuanbia tu ah khan a si i cu tuanbia cu chunzan in an ruat ve lo. Cu Pathian dawtmi fa nan si. Nangmah cu Ngaihchia le lungkuaimi caan hnemtu a si. Maw Bawipa nangmah aw law thei kan duh. Taksa le thinlung thlarau in kan dam lo. Hi vawlei mifim thiamsang hna cu kan dam lo si lo. Kan Pathian aw lawng kan ca a si. Kan um ko seh. Bawipa kan i fale hna zarhpi zarhkhat chung kan nunnak ah lam na kan hruai na kan umpi damnak na kan pek lawng si loin atu chun caan hna zong hi bantuk hin nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha a thar in kan pekmi kan hmuh tikah kan i lawm i na min thiang kan in thangṭhat. Kan nunnak kan caan tangmi dihlak le kan chaw na kut thiang chungah chan bu in Khamhtu Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pa kan Pathian. Amen. Ti caan cu thlacam ruahnak sila le ka hlan lio ah thlacam ca duhmi tlangtar duhmi ma cu thlacam cahnak caan si ta rih lai. Nunnak lam kan hruaitu kan biakmi kan Pathian hmasa bik a min thiang thangṭhat si ko seh. Nihin ni zong lunglawmhnak in kan khat ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih vawlei ah Khrihfabu a rak dirhchai kha a tak in a tlintertu nan si. Hmunkhat te ah Bawipa biakṭi, hmunkhat te ah thlacamṭi, hmunkhat te ah rianṭuanṭi, Khrihfabu a dirhchan te kha nihin ni a tlintertu nan si caah nan cung kan i lawm tuk ti kha van chim ka van duhmi si. Sile a thlacam cahmi khan kan van theih ko cang caah khan kan zapi tein Pathian sinah thla kan cam hna lai. A donghnak tu ah khan keimah sinah amen kan sawm te hna lai. Kan dihlak thla cam hna usih. Kan caan vialte ka pa sunglawi tein ka kan hmanpimi cungah kan i lawm i a tangmi kan caan siseh kan nunnak kan zeizong te hna an thar in nangmah kan thianghlim chungah chaan in kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Sabbath ni ah cun nawlbia bangin an i din, sihmanhsehlaw zarhkhat chung i thi hmasa bik zarhpini zingka te ah nu hna cu zing he an i timhmi kha i put in thlan ah khan an ra kal. A lung a rak i thawn kha an hmuh i cucaah an vung lut colh. Sihmanhsehlaw Jesuh ruak kha an hmu lo. Sualnak cu kaltak cang u sih. Thlarau sualnak nih kan ṭhen tawn ti hlah seh. Pathian dawtnak thawngṭha cu chungkhar ah chunzan i meiceu le lungvar bangin kan nunnak ceu cang seh. Aw Jesuh dawtnak ka thinlung chungah. Reverend Dr. Thawng Hlei Cung sawmnak dingah kan zapi zapi dong sawm hna seh. A sunglawi tukmi ni si tu hi Khampat khua ti ka van theih bang ahcun Dr. Tuan Pan Theng bia kha kan lung chuak tuk le Mina kha Bawi Jesuh khan ti le pulpit cung ah ka vok fa ka cawk an ti ti. Ka dawt ngaingai amin a va ti le thlen na hau a ti ti le mah ka thinlung a chuak ngai le kan tlanval lio ah solfa kan rak cawn bal ti le Khampat ah kan ko cu atu nai kan sakmi hla kha kan sa ve. Bawipa thangṭhat tuah u timi kha solfa kan chim pah nih Bawipa mi saw daw a kan ti ti le daw re mi lio ah kan ti ti. Ci lam a set bik ah caan khat ah sunglawi bia kan ser piak kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Sun caan ah Bawipa rak thangṭhatmi nan dihlak Bawipa na thluachuah ang pe ko hna seh. Cathiang ka rak rel colh lai. Luka thawngṭha a ngan 19 a me 38 nak kha ka rak rel lai. Bawipa min in a rami siangpahrang cu Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Vancung ah daihnak um sehlaw Pathian cu sunparnak pek si ko seh, tiah an au. Cun mizapi nih cun Farasi mi cheukhat hna nih khan Jesuh cu an hun thawh i, Saza na zultu hna hi daihter hna, an ti. Jesuh nih cun a leh hna i, Hi hna hi an daih ahcun lung hrimhrim kha an au lai, tiah a ti hna. Zekhariah a ngan pakua a me pakua na ka rak rel ṭhan lai. I lawm tuah u, lawm tuah u. Zion fanu fak piin au tuah. Jerusalem fanu, zeicahtiah zohhmanh, na siangpahrang cu na sinah a ra lio. Amah cu teitu a si. Teinak cu amah ta a si. Teidornak te he la cungin, la fanote cungin ai cit i a ra lio. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar kan cachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzing hi kum khau zat mi si sihmanhsehlaw tuzing caan ah nan sinah chim ka duhmi cu Khrih a temtuarnak le a thihnak le thawhṭhannak kong hi Luka thawngṭha hmangin i ruahṭi dingah tuzing caan ah ka duhmi si. Luka thawngṭha kan timi cu Luk Kolosa ngan pali me hlei kan hmuhmi ah khin kan bawi sibawi ngan tiah Paul nih a ti caah hin Luke hi doctor a si ti fiang tein kan hmuh. Cucaah Luka thawngṭha hi Dr. Luke nih a rak ṭialmi si. AD 58 in AD 60 karlak ah khan a rak ṭialmi cauk a si ti kha fiang tein kan hngalh i hi cauk nih aa tinh bikmi cu Jesuh Khrih hi mi vialte khamhtu a si ti kha a langhter duhmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih hi mi vialte khamhtu a si ti kha Luka thawngṭha nih cun a langhtermi a si. Matthai nih a rak timi cu Jesuh Khrih cu Israel mi kan caah a si. Judah mi kan caah a si. Judah mi kan caah siangpahrang a si i Judah mi kan caah Pathian nih a kan kamhmi fapa a si ko ti kha Ma, sorry, Matthai nih cun a rak ṭialmi a si. Judah mi ca lawngah a rak ruahmi a si. Amah Jesuh hrimhrim zong nih khan Judah mi ca lawngah rian a rak ṭuannak kong kha Matthai nih fiang tein a langhter. Cu ruangah zeitindah ti ka fanu kha rak damter ve ko tiah Jentail mi nu nih a va hal tikah khan zeitindah ka fa ca changreu ka cawkmi cu zeiti kha uico cu ka pek khawh lai tiah rak ti. Amah Jesuh hrimhrim nih khan keimah cu Judah siangpahrang ka si ti kha a rak ti caah khan nannih Jentail mi hna sinah cun zeitindah ka rak rat khawh lai? Jentail mi nan sinah cu zeitindah thawngṭha cu ka rak chim khawh lai? Vancung pennak kong Pathian pennak kong cu nannih sinah ka chim khawh lai lo tiah a rak ti i Jentail mi nu nih zeitin rak ti kha ziah Bawipa a tlawt tlaumi cu uico zong na cun ei ve ko cu dah a rak ti. Hi minu bantuk i zumhnak a neimi Israel mi chungah ka hmu bal hna lo ti tiah a rak ti hna kha a si. Zeiruang kan ti si ahcun Jesuh Khrih hi Israel mi hna caah a miphun hna an sualnak chung khamh dingah tiah a ti. A min hmanh ah Jesuh tiah a rak si lai ti kha rak timi kha rak si. Mark nih cun mi hi pa hi sal pei si ko hi, midang ca rianṭuan tu ding ah pei rak rat ko hi, cawtum bantuk pei si ko hi tiah a rak ti. Johan nih cun zeitindah a ti? Hi pa hi mi fapa a si. Hi pa hi mi fapa a si. Tiah a rak ti lio ah Luka nih cun hi pa hi mi vialte khamhtu ding a rak si timi kong kha Luke nih hin a rak ṭialmi a si. Hi Luke kong hi tampi kan hmu lo Baibal ca chung zong ah siseh, cun a tuanbia zong tampi ai ṭial lo. Mi cheukhat nih an chimnak ahcun Luke hi a hammi ngaknu nih a thihtak ruangah lungrethei ngaihchia vansang um lio ah hin Peter sinah a bang a phan i Khrihfa mi hna an i pumhnak ah cucu Thiang Thlarau hnangamtertu, Thiang Thlarau lamhruaitu, Thiang Thlarau daihnak petu timi kong hi Peter nih thawngṭha chimnak in a hrin ṭhan tiah a timi an um. Cucu tuanbia a fek fualmi si lo. I amah hi Caesar Rom cozah chan ah siang a ṭha bikmi Caesar sianginn ah Jerusalem ah hin a rak cawngmi a si ti kha fiang tein a tuanbia kan hmuh caah Paul he hin siang kai ṭi an si lai ti kan zumh. Zeiruang kan ti cun Paul nih thawngṭha a chimnak kip ah a kal lengmang i lamkaltu cauk hi amah Luka nih a ṭialmi ṭhiamṭhiam si caah cuka cun kan kal i cuka cun kan phan i thli a hlan i cu bantuk cun a kan tlaih he kan tlaih i Paul cu an hrem i timi kong vialte Luka thawngṭha lamkaltu cauk na rel tikah khin khi kong lawngte kha a ṭial tikah Paul nih a rianṭuannak vialte ah hin Luke hi ai tel zungzal. Mah ca cun Luke le Paul hi hmunkhat te siang a rak kaimi Cornelius sianginn a rak kai ṭimi doctor degree a rak bu veve mi an si caah hin Paul sin hin hi thawngṭha hi a theih i a zumh si lai ti hi Bible tuanbia siseh, tuanbia tang he cun an an thawngṭha a ṭialmi Luka thawngṭha le lamkaltu thawngṭha a ṭialmi ca kan zoh tikah hin Paul he hin a naihniam tein a nung an si caah hin hi pa hi Paul nih Damascus ah khan Khrih thawngṭha a rak cohlan bantukin Paul sinin tampi a cawngmi a theimi si lai ti Luke hi a piantharnak hin tharnak hawi kan zumhmi a si. E Luka thawngṭha hi kan zoh tikah a ngan pakhat in a ngan palinak tiang kha Jesuh Khrih a thihnak kong le a sorry Jesuh Khrih a chuahnak kong le Jesuh Khrih tipil innak kong le ni 40 zan 40 tukforhnak innak kong kha ka ka zawn ah khan Luka thawngṭha a ngan pakhat in pali kan lakah kan hmuh i a ngan panga in pakua karlak kha Galilee peng chungah Jesuh Khrih a rianṭuannak kong kha kan hmuhmi a si. I kan theih bantukin Jesuh Khrih cu Judea peng Bethlehem khua a chuak. Sihmanhsehlaw Egypt ram ah an zampi tikah cu Galilee sorry Judea peng ah hung kir ti loin Bethlehem ah kir ti loin khi chaklei ram ah Galilee peng Nazareth khua ah va kir. Cu zong cu profet hna nih an phuan ciami lawngte kha rak si. Cucaah Jesuh Khrih tipil in i Pathian rianṭuan hram aa thawk tikah hin Galilee peng ah rian a ṭuan i cucu a ngan panga in pakua karlak kha Galilee peng ah rian a ṭuannak kong kha kan hmuhmi a si. A ngan pahra in a ngan hleikua karlak kha Luka kan van rel ṭhan tikah hin thawngṭha kan rel ṭhan tikah hin Galilee peng in Jerusalem khua kal ding in a lamtluan chung vialte kha ai timhtuahmi si. Kilometer 170 a hlat. Mah lio chan ah motorcycle motor rang leng um lo. A ke bak in Jesuh Khrih hi Galilee peng in Jerusalem khua i kilometer 170 hi a ke bak in a kal i cu a kalnak lamtluan chung vialte ah cun thawngṭha a chimh hna i thawngṭha kan ti tikah thawngṭha si lo vancung pennak kong a chimh hna i cun mizaw a damter hna i mithi a thawhter hna i mitcaw ka bei hnachet vialte a damter hna. Hihi a ngan pahra in hleikua karlak hi Galilee peng in Nazareth in kan ti ko lai. Nazareth in Jerusalem khua a kalnak lamthluan ti kong kha a ṭialmi a si. A ngan pakul ah khan Jerusalem khua a rak phan i Jerusalem biakinn Solomon biakinn a hmuh tikah chawleh chawhrawlnak an rak hman. Biakinn ka pa biakinn cu thlacamnak inn salai a rak timi kha mi vialte hna nih nuamhnak an rak hman. Mi vialte hna nih kha lenglei puai tuahnak bantuk an rak hmanmi kha a hmuh tikah Jesuh nih a celh lo i an cabuai kha leh i an laileng an tuufa vialte kha a thlah piak dih hna i ka pa inn hi thlacamnak inn a si. Chawleh chawhrawlnak hmun si lo, nuamhnak hmun a si lo tiah a rak ti. Jesuh nih thinlung kekkuai in thinhang cu a rak duhnak a si. Nihin ni ah kan biakinn cheukhat hi Jerusalem biakinn Jesuh nih a rak hmuh lio ka mitthlam ah cuang ngaingai. Tuisun caan ah Bawipa kan thangṭhat ning kan ruah tikah kai lawm tuk. Khrihfa labu kan sa, kan dirnak kan ṭhut bu te lunglawm te pek bu te kan sa. Nehemiah mi cheukhat biakinn ah cun mu entertainment an timi i zuamnak a lo cang, night club hmun hna a lo cang, state sawh kainak bantuk biakinn a tam tuk cang. Music phun kip he Bawipa kan thangṭhat kan ti men ko lai. Zawngsung mi he an thlah i si lo maw? Biakinn tampi ah Pathian thangṭhatnak hmun a lo ti lo. Music in emotion in feeling in Bawipa thangṭhat mi tampi kan. Ka pa inn cu thlacamnak hmun a si lai. Ka pa hi i pehtlaihnak hmun si lai. Ka pa hi chawnhbiaknak hmun si lai. Ka pa li nan super thangṭhatnak pek hmun si lai. Hi bantuk nih hin biakinn hi si lo tiah Jesuh Khrih nih rak tinak kha a ngan pakul chuak fiang tein kan hmuh. Cu le cang ka ten Jesuh cu bia el hram an thok i hi pa he hin a si kho lai lo tiah a ngan 21 chung kan van hmuhmi cu bia an el. Jesuh nih a cawnpiaknak sihmanhsehlaw a ngan 24nak ah khua an khanmi cu kan tlaih lai tiah khua an khang. Hi pa hi tlaih a hau an ti. A ngan 22 ah Jesuh tlaihnak puan kha 23 ah an tlaih, an hrem, an thah, 24 ah thawhṭhannak kong kan hmuh. Tuzing caan ah 23 le 24nak kong hi a tawinak te chim khawh kan rel khawh kan i zuam te hna lai. Tuzing cu tumkau zat a si kan ti bantukin cu ka le ni ram in kilometer 170 a hung cuahmah i kilometer 2 a duh cang. Bethany khua le Jerusalem khua hi kilometer 2 te lawnglawng aa hlatmi a si. Cucaah Bethany khua Jerusalem khua a luhnak kong kha nihin ni ah a si. Cu ni ah cun Hosanna, Hosanna tiah an ti. Hosanna ti cu a tuah kan khamh an ti. Zeiruang ti cun Israel mi hna khamhtu ding Messiah kan pek hna lai ti cu Israel mi hna nan ca khamhtu ding ah zeiti Fapa Messiah kan pek hna lai i amah cu Zechariah chung rak rel bantuk khan Zion fanu hna lawm tuah, Israel mi hna lawm tuah, nanmah an khamhtu ding hna cu zeitin la fate cit in la kiang cung a rak ra ee tiah ti ka salai kha rak ka tah piak lo. La kiang cung a rak ra cang i i lawm tuah tiah a rak ti hna. Cucaah Isaiah Jesuh Khrih hi Messiah a sinak an hngalh khawhnak hnga ding caah le Jesuh Khrih Israel mi hna mikhamtu a si khawh an hngalh khawhnak ding cun la keng cung in a rak ra lai ti kha hmelchunhnak a rak pek cangmi hna a si. Cu hmelchunhnak nih cun Jesuh Khrih hi kan Messiah a si, kan khamhtu a si ti kha an hngalh caah nihin ni ah kan khamhtu ah tiah an rak aunak kha a si. Cucu Matthai ngan 11 5, Luka 7 22 khi Bible ta kan hmuh ko khi Isaiah a ngan 42 le 53 le 61 khi nihin ni tiang Israel mi nih an cohlang ko lo. Zeiruangah Isaiah Messiah si ti an zum kho rih lo Jesuh Khrih hi kan ca khamtu Pathian a kan pekmi Messiah si ti hi Israel mi hna nih ni an zum kho rih lo. Cucaah Judaism biaknak ah ni an kal peng. Cucaah Israel ram Jesuh Khrih a chuahkehnak le a thihnak khi khi ram khi ni ni ah Khrihfa hi zakhan pahnih te lawng a si. Judaism hi 92 an si i Muslim hi choya kan nung an si i Khrihfa hi zakhan pahnih te lawng an si. An zum kho lo. Jesuh Khrih Messiah sala ti an zum kho lo. Zei ruangah hi nihin ni ahcun pei kan khamh tuah, kan khamh tuah, Hosanna tiah kan khamh tuah an rak ti lio ah khan Jesuh nih a rak khamh hna lo cu. A rak khamh hna lo caah pei hmaizarh zei nan tikah hmaizarh thawh ṭhan ni ah Ningan ni an rak aumi cu vailam ah that ko, that ko, mah pa kha that ko tiah an rak ti. An rak aumi cu nihin ni ah Hosanna, Hosanna kan khamh tuah tiah a rak aumi mipi kha dakaw a hmaizarh lila ah khan that u, that u, vailam cung that u tiah a rak autu kha anmah lila khan si. An hlawt. Jesuh Khrih kha an cohlang ko lo, an hlawt ruangah nihin ni tiang Messiah an hngak peng. Kha la khi nan hmu bal ko lai na pen te Jesuh nih a rak citmi khi Nan zohnak hin nan thinlung zeitindah nan hmuh? Mekhi hmelchunhnak a rak um cu. a liang le a kang khi zoh law te la khi a lu bik in a tatok tiang khi a nak mi a thuk in a la a nak dih. Cun a zak khi a suktanak zong khin a nak mi nan hmuh lai. Mi khi khi vailamtah hmelchunhnak a si. Cu ruangah Zekhariah nih a ngan pakua hme pakua le a rak timi cu nan Bawipa Messiah an khamhtu ding hna cu la fate no cung cit buin teidornak a rak ra a rak timi hin Jesuh Khrih vailam cung a rak thih te lai nak ding kong hi hika hmelchunhnak in a rak langhter mi a si. A pahnihnak Jesuh Khrih a chuah lio zongah khan la cit buin sorry la cit buin an rak kal kha. Milu relnak an rak tuah i Mary cu nau a nei deng a dingmi a rak si cang caah cu nau a nei deng dingmi cu a kal khawh lo caah Joseph nih la a rak citter i hruai buin Bethlehem khua an rak phan i Jesuh a chuah hlan hrimhrim in la hi a rak cit cang. Cucaah cun profet hna bia, biakam hlun kan timi profet hna bia, Isaiah bia hna le hi Salm caṭialtu hna nih an ṭialmi kha keimah kong lawng te a rak si tiah a tlin awk hrimhrim si tiah Jesuh Khrih nih a rak timi kha a si. Cucaah cun Jesuh hi a chuah lai hrimhrim ah vailam cu a thih te lai nak ding kong hi a chuah lai ah la a rak cit cang i a pathumnak van piah ṭhan hmanh. Nihin ni ah Jerusalem khua a rak luh lio zong in mah la ṭhiamṭhiam kha a rak cit. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei a tum thum chung a pa nih a fialmi rian khikhamnak rian a ṭuan chungah hin nikhat te lawng lawng sunparnak a hmuhmi cu a si. Zeitik ni dah si? Nihin ni te lawng lawng hi kan ti lai cu te. Bawipa mi nih a rak rami cu a cungah daihnak um ko seh. Hosanna, Hosanna kan khamh tuah tiah mipi nih an rak lawmh i an puan an rak phah i tum hna an rak phah piak i sunpar tuk in Jerusalem a rak luh ni cu nihin ni kan hman cuahmah mi hi a si. Cu ni nikhat te lawnglawng hi kan Bawipa nih vawlei chung an nun chungah hin sunparnak a rak hmuh ni a si. Kha tuzing caan ah cu a sunparnak kong chim ka ka timi si lo i Jesuh Khrih cu mi teidor a sinak le vailam cung a thih tiang nunnak a peknak kong kha a temtuarnak kong kha zoh kan duhmi chim kan duhmi a si caah Hihi na van philh lo dingah biacah kan duh hna. Ka chimmi kha a sau tuk na ti sual i ka chimmi kha nai bahat khawh lo sual a si ahcun hi pakhat te tal rak bahat ko. Phone na khai pah cuahmah bu te zong khan rak i bahat ko. Kei nih cun kan hmuh dih hna cu ahodah phone a khai ahodah zei ti te kan hmuh dih hna cu kai nih. A si khawh lo bak cun CCTV hna chia selaw nanmah te na van na hmu pah u law nan um tuning te kha. Kha Hi vialte cu zeitik hmanh rak philh hlah. Khrihfami hna nih kan zumhnak, Khrihfami kan sinak dawhchan a biapi bikmi cu kan zumhnak hrampi cu thawhṭhannak hi a si ti hi zeitik hmanh ah kan philh hlah. Vawleicung biaknak ah thawhṭhannak um lo. Biaknak an um Pathian an bia dih cio. Sihmanhsehlaw Bawipa a thangṭhatmi an um bal lo. An Pathian an thangṭhat bal lo. An Pathian cu an biak, raithawinak an tuah, sihmanhsehlaw an Pathian nih a thangṭhatmi biaknak vawleicung a um lo. Kannih Khrihfa kan zumhnak hramthawknak cu hi thawhṭhannak in ai thawkmi kan si caah kan Pathian hi a kan sertu a nungmi Pathian zeizong vialte tuah khotu Pathian a sinak lawng si loin thihnak in nunnak ah a kan thawhtertu le a kan khamhtu a si caah kan thangṭhatnak a si. Hallelujah! Bawipa na sunparnak co ko seh. Biaknak dang nain Bawipa cu an bia e, raithawinak an pe maw pe e, sihmanhsehlaw thangṭhat nun an nei lo. Kannih Khrihfabu cu zungzal sualman thihnak chungin a kan thihpiak lawng si loin a thisen in kan sualnak vialte a ṭawl dih i a tho ṭhanmi nun kha a kan hrawmh caah thangṭhat zo kho kan si lo. Cucu thangṭhatnak le thawhṭhannak hi Khrihfa hrampi kan i thawhnak a si ti kha na van hngalh zungzal na duhmi a si. Cucaah sualnak a tei i thihnak a tei i vawlei zong a tei caah hin kan zawtnak vialte zong a tei khawh dih ti kha kan zumh a hau. Cucu thawhṭhan nun nih a thawhpimi a si. Hallelujah! Cu nunnak chung cu nifate kalmi kan si. Cucaah Luka thawngṭha ngan 23 ka cu kan rak chim cang bantuk khan kan Bawipa Jesuh Khrih an tlaih i an hrem i an thahnak kha a si. Cu chungah hin Luka thawngṭha 23 chungah a biapi bakmi minung pasarih an um i cu hna cu a tawinak tete kan van zoh tuah hna lai. A pakhatnak ah Pilate kha a si. Pilate cu Israel mi vialte hna uktu dingah Rom cozah nih a chiahmi pa a si. I Jesuh Khrih kha an tlaih lio khan direct in Pilate sinah an phakpi lo. Anmah Judah biaknak biaceihtu sinah Agrippa sinah an kalpi hmasa ka mu. Sihmanhsehlaw Pilate nih cun Jesuh Khrih hi rianrang tein luatter i Amah hi thah lo in thlah i dai tein Israel ram ah buainak um ti loin Jesuh Khrih kha thlah kha Pilate nih a rak i tim pengmi a rak si. A tuanbia tampi kan theih dih cang dah kan chim ti lai lo. Cucaah cun Pilate nih Jesuh Khrih hi a sual bak lo, a palh bak lo. Amah hi cu Pathian Fapa a si, Messiah a si ti kha a zumh i a hngalh caah thah ding hi a thinlung a rak ruat lo. A pakhatnak ah Rom uk ning upadi ningin sualnak a tuahmi cu phung in tuk i hrem i thlah ding a si. A sualnak kha a ngan tuk i a palhnak kha thi tiang in sualnak a tuahmi si ahcun lung in cheh. Cu nak in a sual deuhmi a si ahcun thihnak ngan pek ah ciocio ah khan vailam ah thing in khenh. Cucu Rom cozah nih misual an hrem hna ning a si. A sualnak a dinmi te cu fung in tuk i hrem in thlah ding. A sualnak hi thih ding aa tlak ko ti si ahcun mizapi nih lung in cheh in thah ding. Hi pa hi thih ding aa tlak lawng hmanh si loin a sualnak hi ngan tukmi si caah ahohmanh nih ruak viva lomi luruh hmun ah thlai in a ruak kha zu le va le sahrang nih ei hna seh, ahohmanh nih ruak hmu hnga lo. Cucu thihnak fak pian rak hmanmi si. Sihmanhsehlaw Pilate nih Jesuh Khrih a sualnak a hmuh lo tikah a thih ding ai tlak lo a ti tikah Paul sa Pilate nih a timi cu hi pa hi kan hrem piak hna lai ti. Cingdan ka pek lai i ka thah lai ti. Luka thongkha 23 ah a duh lo. Israel mi nih that ko, that ko, mah pa kha kan thlah piak hlah. Barnabas tu kha kan thlah piak ko. Pilate nih a ti ṭhanmi hna cu cati si ahcun i kanmah Rom cozah upadi ningin hrem i thlah ding kha nan duh lo si ahcun nanmah Judah upadi upadi ningin pakhat um rih ti. Cucu Lanhtak puai paohpaoh ah khan minung pakhat kha thong in thlah piak a si. Cucaah cun hi Lanhtak puai Judah phung ah khan misual mi kha thlah piak lengmang nan si caah nihin ni ah hin Jesuh Khrih kan thlah piak hna lai. Zeiruang ti cun Agrippa zong na sualnak hmu lo, keimah zong na sualnak ka hmu lo caah. Herod zong na sualnak a hmu lo ti. Mah ca cu kan thlah piak hna lai. Zeitindah ti kha Israel mi nih kan hnu zarh ah khan Hosanna Hosanna kan khamh tuah, kan khamh tuah tiah an rak aumi pa, an rak aumi lila nih khan si lo, Barnabas kha lainawng pa kha, mutlaih pa kha, mifir pa kha, na tapung pa kha kan thlah piak ko. Jesuh kha kan thlah piak hrimhrim la, amah kha cu vailam ah thet ko tiah mipi an au ṭhan. Judah phung zong ngah lo. A palinak a timi cu zaangfah awk tlak in mi zapi hmuah fung in ka tuk lai i kan thlah piak hna lai ti. Rom cozah upadi a fak bikmi hremnak hi fung tuknak hi thir cincik ah khin saphaw a him lio ah khin thlalang kuai mi kha an tan an tan i saphaw kha an carter. Cucun thlalang kuai kha 12, 13, 14 ai tel. Maw cu minung pakhat an van tuk bak ah khin an tisa chung a lut i mah khin nek nei hna chuah in phawi loin a dawt an dawt. Cu an taksa vialte a thleng. Cu hremnak cu Rom cozah cu ṭihnung tuk bik. Kan Bawipa Jesuh Khrih The Passion of Christ timi Mirang an rak chawmi la holh zong tampi nan zoh lai. An hrem ah thisen vialte a chuak dih, an tuk ka voi 30 lo voi kuan. Voi 40 tuk hi cu Rom tuk ah hin a bei tuk mi si ca voi 30 lo voi kuan. A taksa vialte a thleng. A thisen dawng mi vialte kha nan thlam ah tlun. Kha tluk khan luatternak ding an timh ngai. Luatter kho lo. Zei ruangah? Israel mi hna nih an ṭemṭawn tuk i Judah mi le Israel mi hna nih khan Pilate kha kawl kho lo ding an tuah. A pahnihnak ah Herod siangpahrang pa a pa nih kha a rak timh i kum hnih le kum hnih le tang ngakchia vialte a rak thai cu Herod i a fapa Herod Antipas nih hi pa hi ka hmuhnak paoh ka thah lai tiah a rak timhmi pa a si. Herod sinah va phak tikah nangmah cu Judah siangpahrang cu na si maw na chim bantuk a si. Mithi thawhter ti cu si maw, mizaw damter ti cu si maw? Na si ahcun khuaruahharnak thil cu nan tuah. Herod hmai ah hin a mak tukmi cu Jesuh Khrih kaa khat a holh lo ti. Bawipa na sunparnak co ko seh. Herod nih zeitluk bia a hal zongah hin Jesuh Khrih a holh lo. Zei bantuk bia a chim zongah hin a let lo. Zei ruang kan ti si ahcun Herod nih a lungthin put ning vialte kha Jesuh na hngalh dih. Israel mi hna nih Judah mi hna cun khuaruahhar thil lawnglawng hin Pathian hi an zumh khawh caah a si. Cucaah cun Herod nih aa timh bikmi cu Jesuh hi Messiah Pathian Fapa a si ahcun khuaruahhar thil tuah seh ti kha a thinlung in a bawh pengmi kha Jesuh nih a hmuh tikah Herod hmaiah dai tein um a ti. Dawtmi u le nau hna, tuzing caan ah hin aw khuaruahhar thil hmuhnak in Bawipa na kawl si ahcun nang cun na ngenh lai. Na ca Thiang Thlarau a cawlcang lai lo i na ca Pathian ai din lai. Dawtmi u le nau hna, mi tampi. pi nih hmai rak chuah u kha thla kan cam piak hna lai nan zawtnak kha van nan dawp u kha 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 sa ra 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 ti hrawng hlang a kawlmi zumtu na si sual si ahcun na caah Jesuh Thiang Thlarau ai tin lai. Dawtmi u le nau hna, na caah thihnak le thawhṭhannak kha zum. Cucu thawngṭha a si. Nawlngeihnak pennak ram chungah lut dingmi kan si. Thluachuah hmuhnak dingah Bawipa na zumh sual si cun nang cu na caah Pathian ai tin lai. Hi ka khamhnak thawngṭha hi an chim lo cu zeitin lungtekep hi an au lai ti. Ni ah kan thil ni dah si? Khrih cu sual man thi dingmi kan si. Nangmah le keimah cu Adam in sual in a khatmi kan si. Kan sinak ah, kan tuahnak ah, kan zeizong vialte ah Kawl holh van chim cun kaya ka muasi ka mamo kana loba dota moha duhfah hakkauhnak a zartian ah khenmi kan tuahnak misual kan si, kan thinlung misual kan si. Hi misual nan thihnak ding ruangah hin Khrih nih vailam cungah ka thih piak cang. Cucu thi dingin chinchiah mi a rak sinak ruangah a rak chuah ka tein la fate a rak cit i sunparnak a rung lio zong la fate a rak cit i ti hi kan bawmh kan cohlan si ahcun cucu kan ca a sunglawi bikmi si. Cu khamhnak nih thawhṭhannak nun a chuahpimi cu zalong tein duhdim tein nunnak an neih khawhnak ah hi ka ra ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A sau tuk lai caah pathumnak Barnabas Barnabas kan timi hi sualnak vialte lakah a ngan tukmi sualnak a tuahmi thih ding ai tlak lawng a si lo vailam cu khan thih ding tiang thih ding ai tlakmi pa a si. Sihmanhsehlaw hi pa hi zei a si? Luatnak a hmu. Amah Jesuh tu kha an thah i amah tu kha luatnak a hmu. Barnabas a nunnak kan zoh tikah cikhat te ca ai lawm tuk misual pa nutlei hliam pa damiah pa sualnak phun cikip a tuahmi pa kha luatnak a hmuh tikah ai lawm tuk. Sihmanhsehlaw a hngal lomi cu keimah ca Jesuh thi ti a hngal lo. Dawtmi u le nau hna, tuchun ni ah hin mu ka ca Jesuh Khrih a thi tiah thothan ti na hngalh lo i Khrihfa menmen na si ahcun nang cu vanchia bik na si lai. Khampat fellowship a si ca kan khua si ca te ma tang lai ci. Tuzing ah thlacam ca le chim cang kha. Khrihfa kan sinak cu hi thihnak a thawhṭhannak thawng kan zumhnak ai mi si caah ka ca a thi a thawhṭhanmi pa luatnak a ka petu damnak nunnak thluachuah a ka petu pa thawngin nihin ni ah ka nung ka cawlcang ti na zumh khawh rih lo si cun nang cu Khrihfa taktak na si rih lo. A min men Khrihfa na si tinak a si. Khrihfa biaknak cu a ummi si sual lai maw khi ṭih a nung tukmi si. Khrihfa biaknak a si lo. Biaknak cu minung nih Pathian an kawl i minung nih Pathian lungton an i zuam i minung nih Pathian sinah raithawinak an hei pek hnu ah khan Pathian nih thluachuah a kan pek ve lai. Pathian nih damnak, lawmhnak a kan pek ve lai timi khi biaknak a si. Cucu hlan lio kan pu ram kan pupa hna zong an rak tuah cu ram an riah lai ah raithawinak an rak tuah cu lopil an tlak lai raithawinak an rak tuah cu si maw khuachia an rak chawnh hmasat cu lungpi thingpi an rak chawnh hmasat hnu pei an rak tuah cu cucu raithawinak kan timi cu biaknak le tuahmi si. Dawtmi u le nau hna, kannih cu Pathian nih zei a kan ti kha nan kan hngalh hlan in kan hngalh hna e ti. Hallelujah. Nan ka thiam hlan in kan thiam hna, nan ka dawt hlan in kan dawt cang hna e ti. Cucaah kannih cu minung nih Pathian kha lung va ton hnuah, nawl va ngeih hnuah, a pennak chung va um hnuah damnak thluachuah pek dingmi kan si lo. A fapa neihchun man a kan pek i cu a fapa neihchun nih cun zeidah a pek? A nunnak a kan pekmi kan si. Hallelujah. Cu a nunnak man a kan pek ahcun zeizong vialte cu pe siang lo um lai maw? Nangmah nawl ngeih hmasat te ding i thluachuah va hmuh te dingmi cu mi vanchia taktak na si. Dawtnu le nau hna, nihin ah nawlngeihnak pannak tiah kan i cawnpiak lengmang mi te hna hi Khrih khamhnak thawngṭha biatak kan fian lo caah a si cu. Hi thihnak le thawhṭhannak ah hin zeizong vialte um ti kan fian si ahcun mu. Okay, cu santlai lo ka si. A thi dingmi ka si. Zeitindah keimah nawlngeihnak nawl thluachuah hmu ding ka si ni seh law vawlei ah hin ka cu nung ding kai tlak lai lo. Nihin angki kaa hruk kho lai lo. Nihin nan sinah kan ra kho lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian vel a zaangfahnak chungah hin zei bantuk misual hmanh an tlung ko ti ka fian tuk caah Bawipa nih a ka zaangfahnak ruangah nihin ni nam hai ka dir khawh a si. Cu a fapa hmanh ui lo tein a ka pek cang i cu a fapa hmanh nih cu a nunnak a ka pek cang hnu ahcun keimah nawlngeihnak ai tel ti lo, keimah pannak chung ka va luh ai tel ti lo. Cu damnak le zeizong vialte cu kai tlak ning a ka pek ko lai. Ti hi kei cu ka zumh bak. Cucu Khrihfa mi nih kan zumhnak hrampi cu a si. Cucu Pathian bia ah kan cawnpiakmi a si. Zohhmanh, Barnabas kha mu, Jesuh cungah lawmhnak bia chim maw? Chim nemmam hlah. Ai lawm tuk ai. A caan ni khat te ah zumh thi dingmi a luat cu ai lawm tuk natein Chikkhat te cu ai lawm natein ca pakhat nih Baibal cawnpiak nih a ṭialmi cu chikkhat te thih nakin ka luat tiah ai lawm tuk ve ko nain ti a nun chung sual sal ah a tang peng ve si ai hngal lo ee. Caṭial zumtu pakhat nih ca ṭialmi si. Chikkhat te cu a luat ko nain lawmhnak in a khat ko natein Jesuh Khrih dawtnak le zaangfahnak ka caah ka thihpiak maw amah thawn ka luat timi kha a theih lo caah a nun chung vialte sual sal ah a tangmi a si kha ai hngal lo i a kalnak ding cu zungzal mit lo hrial ram ṭhiamṭhiam a si ko e. Dawt u le nau hna, chikkhat te damnak ding ca maw Pathian zum lai ci? Thluachuah hmuhnak ding ca maw Pathian na zum lai ci? Chikkhat te nun nuamhnak ding caah maw vawlei ah hin na nunnak hong sawt lai ci? A ra lai dingmi khua cu cuan u sih. Hi vawlei cu kum 80 kum 80 lawng lo a si cu kan nunnak hi. Si lo maw? A ra lai dingmi nun Khrih nih thawhṭhannak nun ah kan thawhpimi zungzal nunnak ding hi kan kal ding a si. A pathumnak, a palinak hodah si? A keh le kam ah an thlaimi pa, misual pa a si. Barnabas bantukin thihnak hmun khat ah thi ve dingmi a si. Or le kam pa bantukin, keh le kam pa bantukin, or le kam pa bantukin hi hna pahnih hi thi ding ah ai tlakmi an si. Bible tuanbia nih cun tita le duhmak tiah ti hna i tita le duhmak tiah ti hna. Sihmanhsehlaw ka Bible ah cun lo ca tuanbia si a min kan thei lo. Cucaah zeitindah ti kha or le kam pa nih cun Messiah na si ahcun misual khamtu na si ahcun a lungmi Pathian fa na si cun nangmah kha van i khamh lo zeitin kanmah zong kan khamh ve na tiah. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih zeitindah thla a cam kha? Ka Pa, hi mi hna nih zei kan tuah ti an hngal lo. Ka Pa van ngaithiam ko hna tiah thla a cam ah khan a kehlei mi pa nih cun a rak cal lo. Hi tluk in an hrem, hi tluk in an tuk, sualnak pakhat a tuah lomi keimah cu thi ding kai tlak, vailam tah ding zong kai tlak. Sihmanhsehlaw hi tluk in a hremtu vialte hna caah hin le keimah ca hmanh ah thla ka campiakmi pa hi Messiah a si. Ka nunnak ka dong hna sehlaw ka thlarau a ka kham khawh ti a fiang. A fiang. Cucaah zeitindah ti ka kawi nang cu Pathian zong kha na ṭih lo i a ti. Minung cu chim lo Pathian zong kha na ṭih lo i cu bia cu na chim ngam maw? Zohhmanh nangmah le keimah cu thi ding a tlak tukmi kan si. Kan fir kha kan hrawkhrol tuk kha damiah kan si tapung dawh kan si. Anih cu zeitin sualnak pakhat a tuah lomi si. Anih cu sualnak pakhat a tuah lomi si. A ti Bawipa na pennak na phak tikah kei misual in na ka philh dah ti. Cu bia ka kan ti cun khamhnak a cang. Gethsemane timi thla a camnak kong le hi ta pahnih an a chonhnak kong Bible ka rel le ka ruah fati ka mitthli a tlung. Dawtmi le nau hna kha Vailam cungah thihnak ai tlakmi pa a thi cuahmahmi pa nih khan hi pa hi ka sualnak vialte a ka ngaithiam khotu a si. Rom cozah nih ka sualnak ruang ka that hmanh hna sehlaw anih nih cun a ka that lai lo ti. Anih cun ka thlarau zong a ka pek lai ti a fim. Mi nih nehsawh bikmi, mi nih thlanglamh bikmi, mi nih zeirel lo bikmi kan si lio caan zongah hin Pathian kan si lo zungzal. Ka fa ka dawt ka si hna zungzal in a kan pek lai ka ti a si. A zummi paoh zungzal nunnak an ngei lai ti. Orhlei pa Jesuh na chawn maw chawn ne maw hlah. A zoh zong a zoh lai. Hi bia chim le cang ka te Jesuh nih zeitin dah ti nihin ah paradis ah keimah he zungzal in kan um lai ti. Hallelujah. Tipil ing maw? Ing lo. Khrihfabu cheuhra cheuhkhat a pe maw? Pe lo. Khrihfa upa ca chim lo, member hmanh a si manh lo cuti. Cucu zumhnak in khamhnak tuahsernak kong ai tel lo ti. Nihin ni ah Khrihfabu tampi kan i cawnpiaknak ah tipil innak ah khamhnak kan ruah. Salom Thlarau laksawng te hna hi hmai rak chuk ra thla kan campiak hna lai le laksawng nan hmuh lai ṭhawnnak nan hmuh lai ti te hna hi kei cu ka zum lo. Bible ah ka hmuh bal lo caah. Zumhnak nih cun Khrih ah nunnak a kung a ṭhang i thei ṭha tu a tlai ti. Hallelujah! Kan zumhnak hi mit hmuh khawh lomi vawlei tangah a ṭhang dingmi a si, nunnak a ṭhang dingmi a si. Paul nih thingkung he ka ka van tahchunh ta lai. Kei nih thlaici ka tuh i Apollo nih ti a toih i a ṭhantertu cu Pathian a si. Cucaah thingkung cu a hram kha vawlei tangah a feh si ahcun a kung a ṭha i a thei a tlai. Cucaah zumhnak ah khan na nunnak ah mi nih hmuh khawh lomi Pathian le nangmah nih na pehtlaihnak na zumhnak kha a feh si ahcun na Khrihfa nun hi a ṭhang lai i thei kha tampi na tlai lai. Cucu ka le ti chung fiang kan hmuhmi a si. Mi nih pek khawhmi tlai phun si lo. Sarara barara da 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 ti de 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 ti ti phun nih pek khawh phun si lo. Na zumhnak a nun hnu lawnglawng ah na kung a ṭhan hnu lawng na tlai te ding a si. Hi pa nunnak hi Barnabas a luatmi pa nak cun hi pa nunnak a sunglawi deuh te. Nihin ni ah keimah he paradis ah cun kan a zumhnak kha a sunglawi tukmi cucu zumhnak nung kan ti cu si. Zumhnak a nungmi cu a tam lai ta. Kha le cangka tein Rom ralbawipa an nakin fei a sawhtu pa ti le thi a rak sawhmi pa nih khan zeitindah ti hi pa hi a sual lomi pa a si a sual lomi pa thisen kan duan le kan rak thah mu Rom ralkap pa nih khan a van hmuh ve tik hi Pathian a thangṭhat ti hallelujah kan Pathian min thangṭhat ko seh ka pa hi mi nan zei tuah ti an hngal lo an sualnak ngaithiam hna a ti li thla a cammi kha a ruah ṭhan tikah cu Rom ral bawipa zong nih cun Khrih dawtnak a thei i amah cu Pathian fapa bantuk amah cu ralbawipa hi kha a keh le kam i vailam an tahmi pa bantukin khamhnak a cotu pa a si. Cucaah cun khamhnak kan timi hi mu zumhnak in a rak ra i cu zumhnak cu Khrih kong thawngṭha theihnak a rak rami si ti. Dawtmi u le nau hna, ni nih kan theihmi thawngṭha kan i palh tuk cang caah kan zumhnak kha kan i palh i cu kan zumhnak ai palh cang caah khamhnak kan co rua kan timi hi lampial kan rak si ruangah kan dam lio le kan ṭhawn lio le upa kan ṭuan lio le kan si khawh lio ah hin cun khamhmi ah kan i ruat i kan zawt kan fah caan ah sunghzatlak kan ton tikah hell ah tlai thlai ding kan i ruah lengmang nak hi kan zumhnak kan theihmi thawngṭha kan i palh lengmang a si. Cucaah vawlei nunnuamnak ding ca thluachuah hmuhnak ding ca taksa ngandamnak ding ca na thinlung a ruat hlah khakha cu Bawipa ta rian a si. Kan caah sifahnak harsatnak a tuar i Bethlehem cu an cu ram ro cungah rak chuak i vailam cungah a nun chungah kilometer 170 a ke in a kal i a zawmi a damter i mitcawmi a damter hna i Pathian nih damter hna Pathian thawhter hna i keimah zungzal mit lo hian ka kal hnga ding mi cu sual man thihnak ding caah vailam cungah ka thih piak i a tho ṭhanmi nun ah hin a ka hlawt ca Bawipa cu thangṭhat kho lo ka si ti zumhnak na neih le cangka te na nunnak ah Bawipa nih rian a ṭuan i cucu khamhnak kan timi si ko. Amah a thattu hna le midang vialte hna thla campiaknak zeidah a hmuhter? A dawtnak, a vel, a zaangfahnak in zeitluk in dah a thuh, zeitluk in dah a kauh, zeitluk in dah a san timi kha a langhternak a si. Cucaah dawtmi lawmam hna kun ṭhan lai. Pathian vel le zaangfahnak kan timi chungah hin kan na ti kan tlung dih ko. Lainawng pa zong ai tlung cu, mifir pa zong ai tlung cu, damiah pa zong ai tlung cu. Cucaah nihin ni ah na pawngkam ah anih nu anih pa kai a hi chim le a hrokhrawl le ai ti bantuk in mi sualnak na hmuh khawh peng rih a si ahcun nang cu Pathian vel chung na um lo tinak si. Ka fale hna, dawtmi na nau hna, ṭha tein rak theih. Nihin midang sualnak, midang ṭhatlonak, midang kongcei, midang cungah neknehnak chuahnak na neih rih a si ahcun na chungah zumhnak nung um rih lo i Khrih Thlarau Pathian Thlarau he na rak rih lo ruangah nang cu Pathian bia leng um ti fiang tein na thei law tu caan ah hin caan ṭha na nei lo Khrih le rak thil. Zohhmanh, Gethsemane dum in Calvary tlang le kalnak lam hi a tawinak in kan van zoh ta. Okay, number kha number mu ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu Gethsemane dum ah khin an tlaih i te. Gethsemane dum an tlaih i a voikhatnak an kalpi. Kaiafas zung ah amah Judah biaceih bu zung an kalpi. Cu biaceih zung ah cun zei kan ti? A sualnak an hmu maw? A hmuh lo caah Kaiafas nih khan a kalpi. Pilate sinah va kalpi u ti. Pilate sinah an kalpi. Pilate nih bia hal lengmang a sualnak kawl lengmang hmu lo. A hmuh lo tikah Herod sinah a kalpi ṭhan. Herod zong nih a sualnak kha a rak kawl lengmang i a hmu lo. Caan kan neih ti lo caah tampi ka chim thiam lo khi a pung lawng ka zoh ko. Khi vialte hi cun nikhat kan rau lai. Jesuh Khrih a temtuarnak hi a fak taktak ko. Nangmah le keimah ca zei tluk dah tem ti chim duh. Zohhmanh Kaiafas nih sualnak a hmuh lo caah Pilate sin a kalpi, Pilate zong nih sualnak hmuh lo caah kheka a kalpi, Herod sin a kalpi. Khi vialte khi zung biaceih bawi te ya cu ṭha ṭha hna nih a sualnak an kawl i miphun hna nih a sualnak an kawl i biaknak lei an kawl, Rom cozah an kawl, anmah Israel miphun an kawl, a sualnak lam an. sualnak an hmuh lomi cu thlah ding si ko lo maw? Thlah ding si ko lo maw? Ziah an thlah lo. Herod nih sualnak a kawl lo maw hmuh ṭhan lo ti kha kan kuat ṭhan a pali pali na zoh lo Pilate sinah kan kuat ṭhan. Pilate sinah kan kuat ṭhan tikah cun ka chim bantuk khan hi pa cu thlah ding a si ko ti ka tuk lai ti Judah phung in a ti pakhat lanhtak puai kan thlah piak hna lai ti pathum ka ti kha khat te khan Pilate nih a zuam an duh lo ca zeitin a ti kei cu hi pa thihnak he hin zeihmanh kaa pat ka pehtlai lo caah nan duh lo va that u nan duh lo va thlah nan mah nawl seh a ti zeitin a kut khai pawl i Jesuh cu anmah Judah mi sinah a chanh ṭhan lo maw a chanh ṭhan hna i thah dingmi cu khuachung kalpi phung a si lo caah a lu ah a nakmi nan tuam i a mit an hmuh i hau leng nan chuahpi khi hau leng nan chuahpi i Jerusalem khua kutka hei mi ummi kan an kalpi zong luru mun Kalvari tlang ah khin an kalpi. Zeitluk dah a ti hal kha nan mitthlam ah cong ko lo maw? Zeitluk dah vailamtah kha put kha catialtu nan ṭialnak cu nung ki bit sawm ma si i a vailamtah tu khi kan lai pacak pathaw nih ki bit pariat Mizoram ka hlawhfa lio ki bit pali ka put le ka thi dia pathaw nih ki bit pariat nan hlei ni tiang cam put an ti a rau mi cu mu ki bit sawm ma si ti vailamtah tu khi catial thiam tu nih an khennak thil kha zung si ti Rom tuanbia kan chim ah ka tlai tuk lai cawnnak si lo caah. Kha vialte khualeng in a kal i zeitluk dah a ti hal zeitluk dah vailam ta kha vialte kha nangmah ca dawh si cu. Isaiah chung kan hmuh cang kha nangmah le keimah nih kan in hnga dingmi hremnak tuarnak fahnak vialte kha amah cung tu an tlunter i Tuufa a hmul an me ṭap ai lo in a ummi bantukin nawlngeihnak lam kha zeitin thih tiang na zulh ti. Hallelujah. Zei ruangah nangmah le keimah thi ding kan sinak ruangah aho caah nangmah le keimah caah a ke le kam pa nih cun hi pa hi ka khamtu a si keimah caah thi tiah hngalh caah ka sualnak ruang ka thi sim lo hi pa ka thi piak cang caah ti amah he president um ti an thlahmi pa nih cun chikkhat te cai lawng nakin a nun chung vialte thlarau sal tangmi si a nunnak hell ram a kal dingmi pa si tuchun ni ah kan dirhmun kan ruah cu le cangka te zeitindah si kha Pilate sinah khan bia an rak ceih lengmang zuk pathum nih a sualnak an hmu lo Pilate sinah a rak kalpi lio khan zeitindah ti kha a nupi nih mah pa kha na kut par zong rak tong hlah a sual lomi pa sa kha a sual lomi thisen a chuah sual lai tiah a nupi nih bia rak cah kha te zung pathum na sualnak an hmu lo Pilate nupi zong na sualnak hmu lo bia an ceih i thah ding khuan khan lamang tikah khan a zuartu pa Judah Iskariot zong nih khan a atu ka palh tak cang ka bawipa hi a sual lomi pa thisen pei ka chuah hi ti le an cawknak tangka kha ti kha tlangbawi na sinah a va khirh hna ti kha a zuartu pa Judah man a sual lo ti ko Pilate nupi zong na sual lo ti ko zung pathum zong na sual lo ti ko panga vailam cung an khan i ka pa hi mina hi zei kan tuah ti hnga an sualnak kan ngaithiam lai a ti cuahmah lio ah khan a ke le kam pan i ka kawi kan nih cu misual kan si hi anih cu sualnak kan tuah lo ti minung pathum nih Jesuh sualnak ko te te kha an nak ah fen a chungtu ralkap pa zong nih zeitindah ti van le vawlei ah khua a mui na zi pathum chung khua a mui ṭek a tlai li ai hnin i vawlei a kah i buainak a tlun dih tikah khan hi pa hi a sual lomi pa a si Pathian fapa a si ko te Pathian a ṭha Dawtnu le nau hna zung vialte zong nih tayatuci zong nih sual an hmu lo nain minung pathum zong nih pali zong nih sualnak an hmu lo nain zei ruang dah kan Bawipa cu a thi Galatia ngan pakhat a men khat chungah pali chungah zeitin a ti hi chan chan ṭhalo chung hin kannih cu khamh kan si khawh nakhnga a fapa cu kan caah a rak pek i a nunnak amah tein ai pek e ti tawn lo na Jesuh vailam cung a rawm nen cozah nan that lo Jesuh Khrih hi vailam cung a thi lo cu a nunnak kha ai pek a ti nangmah le keimah cu zungzal thihnak he man chung kan luat khawh nakhnga amah tein a nunnak a pek mi si Cucu Johan kan pahra le ka chut i ka nunnak hi ahohmanh nih ka chut lo, ahohmanh nih ka that lo tin keimah nih ka lungtho tein ka nunnak ka pekmi si ko ee ti. Cu ca misual mi hna ca ka nunnak ka pek ruangah hin ka pa ai lawm i ka pa nih a ka dawt i ka pa nih lungtho tein ka nunnak ka pekmi ruang hin ka pa duhnak ka tlinter ruangah hin ka pa ka cung ai lawm ee ti Jesuh nih a ti. Cucaah Jesuh an that lo, a thi lo. Nangmah le keimah kan thi hnga ding tu nunnak ai pekmi si. Cucu zum u ti. Cucu thawngṭha si ti. Nan ca ka thi ai ka phum ka tho ṭhan. Cucu thawngṭha lawnglawng cu zum u ti. Cucu lawnglawng cu zum u ti. Cucaah van le vawlei ser hlan in timi hi Bible ah voi tampi um. Khrih Khrih chungah nangmah le keimah thim kan rak si cangnak kha nihin ni ah Jesuh Khrih a temtuarnak hi a sawhsawh si lo dakaw. Nangmah le keimah zungzal nunnak kan hmuh khawhnak ah nangmah le keimah amah hi zungzal in a tlongleng ṭimi kan si khawhnak ah hi khamhnak thawngṭha hi vawleicung khuaza ram kip ah va kal u law va chim u tiah Johan Matthai ngan 28 chungah chim, Mark chungah chim cu lawng si lo, thlarau in an sinah a rak hnu zong khan lamkaltu hmakhat pariat chungah ti ṭhan rih mi kha vawleicung khuaza ram kip ah Samaria, Judean, Jerusalem in Judean, Samaria ram in vawleicung pumpi ah ka tehte nan si. Hi kong thawngṭha nan va chim lai. Cucaah hi Khrih kong thawngṭha a chimmi a theimi paohpaoh nih khan an zumh lai i a zummi paohpaoh nih khamh an co lai ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Dawtmi u le nau hna, tuni ah kan i palh sual lai. Cucaah khamhnak cu zumhnak a rak ra i zumhnak cu Khrih kong thawngṭha a rak ra i cu thawngṭha kan timi cu Jesuh Khrih vailam cungah nangmah le keimah misual kan thih hnga ding hi a kan thih piak i kan sualnak vialte thisen in a kan ṭawl piak cang i amah cu phung in um cang a tho ṭhanmi nun ah nangmah le keimah thawhpi kan si. Cucu a zummi paoh cu zungzal nunnak an co lai ti kha Pathian bia nih a kan kamhmi a si. Cucaah nihin ni ah Bawipa thawhṭhan zingah nangmah le keimah zong cu zungzal nunnak chungah a lut khomi kan si khawhnak ding ahcun cu zumhnak pakhat te lawnglawng a si. Nawl na ngeih hmasat a hau lo, dinfel hmasat a hau lo, sahdah cakuak khaini phiat hmasat a hau lo, zu phiat hmasat a hau lo. Na sining tein vailam cung an kan chimhpi mi pa bantukin Rom ralkap bantukin Pathian thang kan chiat cuahmah kan thah cuahmah buin a rak kan khamhtu kan Pathian ro a si. Dawtnak in a fapa a kan pek i cu a fapa nih cun a nunnak zong a kan pekmi dawh kan si. Cucaah vel le zaangfahnak ruangah zumhnak in khamhnak comi kan sinak kha tuzing caan ah a thar te kan theih khawh nakhnga a bia kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. Amen. Zeitik hmanh ah a dong lomi Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih vel le daihnak, Thiang Thlarau Pathian i nifatin te lamhruai cawnpiak umpinak cu tuzing caan ah amah rak thangṭhat i amah rak bia i a sinah thla a cam i a hmaika rak kunmi fanu fapa nan dihlak cungah le vawleicung khuaza ram kip ah a ummi khampat tefa hrinsor vialte hna cungah atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Mino upa hna kan kan hna lai, mino upa kan kan hna lai. Thank you.